Nyob zoo ib tsoom phooj ywg sawv daws, xws li hnub no kuv Xwb Yaj los mus npeej pav qho qhua Hmoob rau peb sawv daws tau kawm paub. Xws li Xwb cov nam nyiaj npau lawm cov phooj ywg coob coob kuj nug Xwb yom, kuv tias, Xwb, ntawv Suav no peb yuav kawm peb yuav neb qhov twg ua ntej tshaj plaws, thiaj ua kom peb keej ntawv Suav tshaj plaws? Es Xwb nug rov qab rau lawv tias, es koj xav kom koj keej ntawv Suav ne, koj xav kom koj keej npej twg mas? Keej lwj koj sau tus hoob txwj vos los keej cov lwj koj hais tus pib yib kom koj hais meej meej mas, kom koj keej qhov xav mas koj cwj qhov xav zoo mas. Rau qhov tias lus Suav no mas nws muaj ntau ntau npeg lawm lus Suav na. Muaj ib co no mas lawv yuav neb tus hoob txwj sau pes qhua maim na yom. Ho muaj ib co no mas lawv neb tus pib yib kom koj twm tus pib yib kom meej meej koj pes kom lawv ces au li ntawd na yom. Tsis tau mus sau hoob txwj ntau ntau yam li thiab. Ces Xwb kuj teb rau cov nam nyiaj npau, Xwb cov nam nyiaj coob coob leej thiab cov muj sawv daws yom, lawv kuj tuaj nug Xwb tias, Xwb, es yog li ntawd peb yuav khuam kawm qhov twg ua ntej, peb yuav khuam neb qhov twg ua ntej? Ces Xwb kuj nej na rau lawv ua ntej, ua ntej koj yuav kawm phas xas Suav kom koj keej, koj yuav ua ntej koj yuav kawm phas xas Suav kom koj tau mas koj kawm muaj zog peb lab dav, peb lab dav. Lab dav thib ib yog tsi? Lab dav thib ib yog koj kawm xab phob tus pib yib, koj txhob txawm maj mus kawm tus hoob txwj yom. Xws li tias koj kawm cov pua, phua, mua thiab cov a, ua, e, i, u, y na, thiab cov xab lab plaub tug a, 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 cov xab lab koj kawm kom laib cov no zoo. Koj kawm cov xab lab no phais nai lab dav li hais tias rau lub hlis yom. Rau lub hlis koj kawm xab phob cov pib yib ne sib npuaj mus mus los mus mus los cov kuj kom koj laib cov pib yib nej nej, koj maj mab cai cov pib yib na koj mam mus kawm toj cov hoob txwj. Tom qab koj kawm cov pib yib no tau rau lub hlis koj yeej hais mab cai tsawv, koj yeej hais thwj thwj. Ces lub rau hli tom qab koj mus kawm cov pib yib cov hoob txwj nyob ua ke, xws li phau SK phau ob los yog tias phau nws muaj tus hoob txwj nyob hauv qab no ces muaj tus pib yib nyob saum toj los yog tias muaj tus hoob txwj nyob saum toj tus pib yib nyob hauv qab na. Koj mus twm cov mus lwj li ntawd, koj twm mus koj kawm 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 lab dav li rau lub hlis thiab. Tom qab koj kawm tau rau lub hlis lawm ces koj muaj sib npuaj npej tias koj yeej pom tus hoob txwj, koj yeej nco tus hoob txwj yom, thiab koj loj qhov xav kom muaj tus hoob txwj. Tom qab ntawd, tom qab rau lub hlis ntawd, txhais tias rau lub hlis, rau lub hlis mas npuaj muaj ib xyoos. Ces tom qab ntawd rau lub hlis ntawd no vib thi thib ob, vib thi thib peb koj ua tsi? Vib thi thib peb no ces koj kawm xab phob hoob txwj na yom. Koj txhob kawm cov pib yib os, kawm xab phob tus hoob txwj. Yog li ntawd koj yuav ua li cas koj thiaj cwj tus hoob txwj yom? Vib thi koj cwj tus hoob txwj yog tias ib koj tsum tau sau tas li yom, ob koj los koj tsum tau twm tas li koj thiaj cwj tus hoob txwj na. Yog tias thaum xub koj tsis tau cwj tus hoob txwj yom, koj twm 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 tus hoob txwj mus txog nrab qhov twg koj tsis cwj no koj muab xov tooj coj los sau tus hoob txwj, es koj muab coj mus pes ua tus pib yib lo saum taub hau, sau saum taub hau thiaj cwj. Yog li ntawd vib thi kawm ntawv phas xas Suav lav lav no nws muaj yog peb yam yom. Yam thib ib koj kawm pib yib rau lub hlis koj keej pib yib nco, kom koj hais pib yib tsis daig li, lub suab li cas los koj hais laib tag nrho, tseem nws cov lem tseem nkhaus tseem nce nqis los koj hais laib tag nrho ob xeem raug tas li, ntshe koj tsis pom koj pom koj twm laib pib yib tag nrho li. Vib thi thib ob koj twm cov ntawv muaj pib yib thiab hoob txwj nyob ua ke sib pus ne yom. Yog tias koj twm laib no ces nws ok. Nqi thib peb yog tsis nqi thib peb koj kawm xab phob hoob txwj xwb rau qhov tias tus ntawv los yog tias cov es koj xav lawv sau ces lawv sau ua hoob txwj lawv tsis sau pib yib. Suav mas cov es koj xav Suav mas Suav sau ua tus hoob txwj xwb. Tab sis koj twm ob suab pib yib koj yuav tsum ob suab kom raug raug. Vib thi xam khas tshaj plaws yog nyob rau khab tos thib ob. Vim yog cas khab tos thib ob koj muab pib yib coj los pab xeem tus hoob txwj es nws ua ib mus liaj tus hoob txwj saum toj, tus hoob txwj nyob saum toj, tus pib yib nyob hauv qab. Es koj yuav tsum tau aj kom meej meej hais tias tus pib yib nws twm lub suab li no, tus hoob txwj nws yog sau li no. Thaum koj mus twm pib yib lawm xwb koj thiaj paub tau, thaum koj mus phi ntawv, koj sau pib yib, koj sau cov ntawv lub computer yom, ces koj sau pib yib no, koj thiaj cwb tus pib yib tias nws yog xiam nws muaj dab tsi dab tsi yom, nws muaj dab tsi dab tsi. Ho thaum koj pom tus hoob txwj nyob ntawm cov ntawv, cov niam ntawv nws xwm phij koj liam, koj thiaj paub tias tus no yog tus hoob txwj nws twm li no na. Es yog muaj ib co noob xwb nug xwb tias, Ub, xwb nws ntev dhau, kawm pib yib rau hli, kawm pib yib pus hoob txwj twb rau hli, tseem kawm rau hli ces kawm ib ob xyoos thiaj tas thiab, kuv tsis xav laib ntev ntawd, xav kawm kom kuv hais laib, kuv hais laib nrog lawv sib tham. Ok, thab maj tiag tiag peb cov Hmoob los peb xwb cov no hias na yom, xub lais hais nqaij tias peb neeg Nplog yom, peb xav tau qhov thaj lav, peb xav tau qhov nqaij nqaij, peb tsis paub txog tias kawm koj mam kawm mus koj thiaj laib ntxaws thiab maj mam kawm mus koj thiaj tsis nyuaj nyuab rau koj. Ho yog koj twb kawm qhov vais vais ces koj pheej laib qhov koj kawm vais vais ntawd, koj mus neb tas li qhov ntawd lwm qhov koj tsis tau laib li. Ces xwb nej na tias vib thi nqaij nqaij uas koj cwj nqaij nqaij ces muaj yog peb yam uas koj cwj nqaij nqaij yom. Yam thib ib koj yuav tsum tau mloog ntej tso. Xws li tias koj mus rau lub cov npus xum thab nas phas xas Suav nqaij nqaij yooj yim yom, xws li Hmoob qhia los muaj, Thaib qhia, Meskas qhia los muaj, koj mus rau lub cov npus xum thab nas yooj yim coj los mloog ntej tso. Kws tias nyob zoo, koj puas nyob zoo, nyob sawv ntxov tsaus ntuj na yom, koj rau lub cov nqaij nqaij ntawd mloog ntej tso. Yam thib ob, thaum koj mus rau lub cov nqaij nqaij ntawd mloog tas lawm ces koj rau lub coj los mloog tas ces koj hais raws yom. Koj rau lub daim video los ces koj hais, koj mloog tas hais raws, mloog tas hais raws, mloog tas hais raws, koj ua no tas li ces koj keej xwb. Yam thib peb yom, koj mus nrog kiag tus neeg tus cob qhoom phas xas ntawd tham, phas xas Suav, phas xas Kaus Lim, dab tsi Kaus Lim, koj mus nrog kiag nws tham tus ceev, tham laib tsis laib los kav liam, tham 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 tus ceev. Neeg txawv teb chaws mas kuv nyiam heev rau lawv qhov muaj ib qho no neeg txawv teb chaws. Thaum koj nrog lawv tham lawm no mas lawv nyuam mus koj xab npais di rau koj tas, tom qab ntawd lawv nrog koj tham thuaj pais li. Ces koj txawm tham thwj tsis thwj los lawv tsis thuam koj li, lawv tsuas tias ua keej lawm keej lawm keej lawm, yog li cas lawm li cas lawm, zoo siab ntau koj txawj hais peb cov lus na. Yog li ntawd peb khev lav no koj muab coj mus siv rau tus kheej. Yam thib ib koj tsis tau paub phwb ntham li los yog koj tsis kawm paub koj tsis tau keej heev, koj phab nyas mloog kom tas li, mloog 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 tas li. Yam thib ob thaum koj mloog tas lawm koj hais, xws li koj download cov nam coj rau YouTube koj saib ne koj hais raws lawv tus ntawm nyob YouTube koj hais raws lawv lub suab. Yam thib peb koj mus hais sim tus ci kiag rau koj tus kheej thiaj li laib. Yog li ntawd khev lav xwb npeej pav no xwb, cov niam hias thiab npeej pav no cov muj lawv tuaj noog xwb, xwb yog npeej pav los peb muaj peb yam no xwb. Tom qab tej zaum kuj tseem muaj ntau ntau tab sis yus kawj khwb ntawm koj sau tas li fwm tas li los koj hais tas li as no los kuj nyob ntawm tej tug neeg thiab yom. Tab sis nyob ntawm xwb ces xib fwb fwm cov no tas li xwb na. Ok, yog li ntawd peb mam sib ntsib dua nyob rau lwm daim video tshiab yom. Koj nkag los tshiab tshiab no koj los mus koj like koj share koj subscribe, yog tias koj nyob tom Facebook yom koj los mus koj like los koj tiv tam hua cai rau. Yog tias koj nyob tom TikTok yom koj los mus koj tiv tam los yog tias nias tus mem npuaj ntawm no. Koj nyob tom YouTube los koj xav mas koj tiv tam ntau yom. Li ntawd peb mam sib ntsib dua, ua tsaug ntau ntau.